Nos a pa mustra e publico, tambe e muchanan di scol y pa tur hende, locual cu nos a haci bonchi aki nos ta usa. Y nos mes ta produci el, mi tata tin un tereno, bonchi ta produci, e matanan. Y nos ta traha cuminda vegetariano, bolo, liqueur, sopi, diferente cos. Ami mes a keda hopi sorprendí, pasobra 2 aña pasá ku nos a kuminsá, mi no a verwacht ku dor ku ta vegetariano, ku hende ta spanta, pero mi meta ta bai super bon, hopi muchanan yòn tambe hopi interesá. I hoe zeg je? Hopi hende ta mas interesá den vegetariano i saludabel. Mi papia ku dos supermerkado i un restaurant tambe, pero nan kier continuïteit i esei ta difísil ainda. Aki un par di aña, mi ta kalkulá 4, 5 aña, por tanto nos por yega asina leu. Cabrito, riba grill, cabrito stobá, sanger yená di cabrito. Bueno, nos ta hasi kos di criollamente i usando kos di aki na mes. Ke men berduranan, pimentòn, tur ku nan ta usa nasi planta aki na mes. No ku ya, ta bayendo mas tantu di kos criollo, ku nos ta hasi aki na Aruba mes, ku plantamentu, usa kos mas bon. Anto, p'esei nos a disidí bin kuné, aki nan. Ta hopi bon, nos mes ta bezig kuné, plantamentu di berdura, pimentòn, pampuna, tur esei nos mes ta hasiendo i bestia chikitu tambe nos ta hasiendo hopi bon. Ke men nos tin basta bestia awor. E último 4 aña aki nos no tin ningun problema, ta dilanti nos ta bayendo. Siman ei mes nos tin reunion ku Santa Rosa, ku di kriamentu di bestia kuné, ke men te awa so no ke yobe muchu pa nos. Pero tin bes nan ta bezig ku otro manera pa hasi. Toevallig siman pasá djasabra nos tin un meeting over esei ku Santa Rosa, anto nan ta geef nos ku ya nan ta bezig ku web, nan ta bezig ku otro instansianan tambe pa wak nos haya awa mas barata te na nos porta. Ke men ayuda nos ku den sekura ku tin awor. Nos haya awa tiki mas barata ora. Ke men nan por trese ku via truck of ku web ta duna nos tantu por siento riba kub, ke menos plaka riba kub. Biña, eigenlijk, ora ku bo ta traha un biña ku kuminsá fermentá, e ta bai traha dos alkohòl. Un alkohòl ku yama etil, esei ta e alkohòl ku bo por bebe, ku tin den djewo, i esun ku yama metil. E metil ta mata bo, e ta daña bo sistema. Methadone, no? Esun di methadone. Nan ta usa mas tantu pa hala kurpa. Nan ta separá nan, primeramente e mata no ke asina hopi solo manera nos tin. Ya? I e otro ta muchu biento. Hopi biento, manera den dianan aki e biento ta e ta ranka asta nan blachinan tin biaha, no? Anto tambe e solo ta hopi haltu.